Sa maabot na Domingo, Nobyembre 20, iyunaan ikaapat as sinhuring aldaw kan bar examination sa syudad ni Naga. Kasabay kay ni iyuman ang mas pinahigot na security protocols na ilalatag kan mga otoridad urug na ang nasa security cluster. Piglalaw man kaya na mas dakul na mga tao ang maruso sa syudad urug na taapwera sa mga taga-suporta asin parientes kan examinees, mas dakul man ang mga tao sa kasentruhan huli sa mga maaratindir nin misa. Liwat man na isasara ang ibang parte kan tinampo na harani sa venue kan eksaminasyon. Mantang posible man na magdugang panin mga security personnel urug na sa parte kan kapulisan. Pigshare tuman kan security cluster na mayunin anumang mangyayaring insidente sa nasambitan ng aldaw. Nag-aagad po kami dispensa. Sana po labaan man nila si pasensya nila sa aga sa Domingo, last day na po in the bar examination. Kami po siguro na as much as possible dahil po sila masasakitan.